Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya berada di stasiun kereta api Blitar, akan melakukan perjalanan menuju stasiun Surabaya Gubeng menggunakan kereta api 369 kereta api Doho. Bersama teman-teman ada Mas Firza Oka Channel, ada Mas Bayu Setia Utomo di sana, sama Mas Yudi Minka. Ada satu lagi Mas Alivio, tahu kemana dia tadi. Kami informasikan kembali ada tilang yang Oke teman-teman, kereta api Doho 369 sudah tersedia di jalur 2 stasiun Blitar. Di tempat duduk saya adalah di kereta ekonomi 1 di belakang lokomotif yang akan membawa saya dan teman-teman menuju stasiun Surabaya Gubeng melewati Kertosono.
Sampai di stasiun Kediri akan berhenti sejenak dan akan melanjutkan perjalanan lagi.
Selamat sore dan selamat datang. Kami ucapkan kepada seluruh penumpang kereta api Jawa dan penumpang kereta api Jayakarta. Perjalanan Anda saat ini telah tiba di stasiun Kertosono. Bagi Anda yang mengakhiri perjalanan di stasiun Kertosono, sebelum turun, periksa revisi kembali barang bawaan Anda. Pastikan jangan sampai ada penyedia atau tertukar di dalam kereta. Untuk luar telah disediakan di sebelah timur peron jalur 1. Buang-buang. Dapat di hutan. Ada ini kamu Gede ya.
Kira ngagem lho lho. Agem lho. Jelek lah. Bagus loh sama aja. Iya, cek stabil. Iya. Enggak kita ini gue. Hah? Berapa? Wah. Kita juga anak apa? Jadi model pesawat ta. Enggak sih, Bang? Sebentar, biar mulai jalan dulu. Surabaya ini terus. belum
balik lagi. Iya balik-balik. Yang dulu sampai sini. Apanya? Udah balik. Balik lagi. Bagus doang di sini. Gitu. Kan putar balik. Ngomong. Paling lagi ngomong. Kayak bisa ngomong. Oh, iya. Jadi 16. 224 tambah 1000 tambah 6000. Bobby. Yang sa mineral, yung mga dinidang nila, yung Bobby.
Pasti kurang. Iya. Pasti ya. Iya, kunci. Selamat sore pelanggan yang kami hormati. Perjalanan kereta api Doho tiba di stasiun Tarik. Bagi Anda yang mengakhiri perjalanan di stasiun Tarik, kami persilakan mempersiapkan diri. Persiapan stasiun Tarik. Langsung berangkat ya Pak? Ijo. Ya.
Menunggu bersilang dengan kereta api Bima dengan relasi Surabaya Gubeng sampai dengan Jakarta Gambir, dan disusul dengan kereta api Argo Wilis dari Bandung menuju Surabaya Gubeng di stasiun Krian. Dipersilakan untuk kembali ke tempat kereta betul tujuan Surabaya tadi berat-berat. Jam. Kalau terus pindu. Benar sih. Iya bisa. Ay kelas Yun apa ya? Yung kan tahu panggilan ng apa? Baik teman-teman, cukup sekian dulu perjalanan saya menggunakan kereta api Doho 369. Sebenarnya saya akan mengakhiri perjalanan di stasiun Surabaya Gubeng, tapi cukup jauh kalau dari tempat tinggal saya, jadi saya turun di stasiun Wonokromo. Nantikan video menarik selanjutnya, dan terima kasih bagi yang sudah menonton sampai selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.